bel bateo in confronto. E che pian che va sto bateo?